13.33. Ay kung nakupit ng kanyang suot. Ano yung talaga may mo? With kupit, no catering. Alam mo yung catering? Apat. Pero bibili lang yun. Pero ang sahod ninyo ay para sa inyo at para sa inyo.